Rombongan dari Mas Padang Gantiang mengantarkan bantuan. Ini ada Bu Santi sama Widya, Bu Widya. Ayo, ayo. Lokasi Galodo Malalo. Terus, Pak, jalan situ kan enak. Lai, lai. Kalau dia nak Berarti oto ndak bisa mari deh? Ndak. Itu Honda aja kayaknya, nak. Honda aja. Itu oto Pak Bupati lah bisa, nak. Oh, Bupati yang situ tu dibayar gak mah? Oh, tadi kamari memang untuk jalur Honda, kan? Kalau cilek gatang lah, bisa lalu oto. Oh. Jambatan ko nak kanai lah, nak. Terus tu, ah, jambatan tu, Pak. Ah. Eh, kiri, kiri tu, Pak. Oh, jambatan tu, eh. Malalu berkisah. Dari mana, Bu? Kami dari Sangka. Sangka. Itu model urang Malimbiang model. Dari Mas Padang Gantiang, Pak. Sangka. Dari Mas Padang Gantiang. Mas Padang Gantiang. Mas Padang Gantiang. Jaya selalu. Ini yang hancur. Ko asli memang rabah di aia atau lah kudian baraban, Pak? Oh, dek. Sampai aia. Oh, lah bolong dek aia bawah ya. Ma rancak. Baru tu, Pak. Anu sampai ka satahun lah. Di jambatan nan ciek tu roboh, ya? Ah, jambatan ciek tu, pagi, subuah Jumaat, ya. Subuah Jumaat kan, eh? Ko nan di Sumpu Malalo siko. Sumpu. Nan di Malalo siko, iyo dia. Di Malalo siko. Nan laweh di Malalo tu rumah kadai kan? Oh, banyak Malalo, eh? Malalo banyak. Tapi korban ndak liek ado. Korban nyawa liek ndak ado lah. Siko korban nyawa liek ndak ado lah, nak. Yang di ateh tu, Pak? Nah. Di ma tu? Gunuang Rajo. Ah, itu ndak tahu lah, ndak banyak. Di Gunuang Rajo tu ni. Ado yang surang mah. Gunuang Rajo masuak dalam. Tu surang. Yo, nan banyak maningga, dek nan maninjau. Palambayan, ya? Palambayan. Palambayan labiah 400. Oh. Yo, jangan tu urang Batadu.